Gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛy da̱r ɔ tɔ̱ ci bɛ rɛy tɔ malɛ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ. A jɛ walɛ weekdays te na luni. Tɛkɛ mi tɔn mi go̱o̱rä wä bä ruac thi̱n kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛni. Mi ci nyɛ bä lar lɔw Nueer kɛ plus la dee thiaŋ ɛ dan a cä lar kɔn. Go̱o̱rä wä bä nɛy tin kɔn a ci respond bä kɛ bä lar yɛ. Nɛy ti kɔn a ci respond bä kɛ bä lar yɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn yɛn tha̱a̱ŋ nath diaal kɔn dɔ̱ŋ te piny bia ni cuɔp lɛɛr. Bä video dan ba tuɔk kɛ yɛn i̱ dɔ̱ŋ ŋuan tɔ. Kä kuɛ cia dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ kɔn lɛ wä jɛ nhiam cia la jiɛ cia ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ya ba tuɔk kɛ message yɛ thiaŋ ɛ dan a cɛ thop kɔn kɛ kui̱ gat dan ni duŋ di̱i̱t, Mak Ba Ŋot Gɔk, Mak Ba Ŋot Gɔk. Ya, sorry. So duŋ di̱i̱t Mak Ba Ŋot Gɔk in ci ben kä kɔn ciɛ ci kɔn join wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ci carɛ ma ben wi̱i̱ raar wi̱i̱ dan in ɣöö jɛn banɛ jɛ guil ciɛ tekɛ nɛy ti ci respond. Nɛy ti kɔn ci respond ram kɛɛl ca ciötdɛ ca bɛ mention but ba county bɛ thin ba lar kɛ ɣöö nɛ mɛ tɛth lɔaac. Ɛ mi nyoth jɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Mak Ba Ŋot Gɔk. Mi ci Kuoth a ka̱m dhuɔ̱ɔ̱r mi cɔal kɛ duŋ di̱i̱t Mak Ba Ŋot Gɔk today. Ɛ wur kɛɛl mi nhɔakɛ community dɛ kɛɛliw. Kä liɛŋ kɛ mɛ latdɛ. Kä ram kɛl mi nyuɔ̱th kɛ nhök ɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kɔaarɛ diaal. So ram ɛnan ci respond ciɛ lar ɛ ɣöö jɛn bɛ tekɛ mi bɛ lat, but not yet. Kän nyin kɛ ni bɛ rɛy. Ram kɛl dhɔran. Ala ɣöö jɛn kɛ gaat Pul Wä Diɛw. Gaat dhɔar Pul Wä Diɛw. Dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County, jɛ ram ɛ number one ni ci respond kä kɔn. An cɛ lar ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial kɛ cɛ kɔn moc kɛ gat mi cɔal kɛ duŋ di̱i̱t Mak Ba Ŋot Gɔk. So dämandan ɛmɔ bɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County. Ala wec wurɛ mi cɔal kɛ Buɔth Diɛw. Jɛn bɛ thi̱n. So cɛ respond ram mɔ very quick yesterday mëë ci kɔn thuɔ̱k kɛ live video cuɔ̱ŋ inbox immediately kä cɛ ŋa jiök käm ni ŋa detail li. Mi luni ɣöö jɛn ŋuɔ̱t ɛ ka̱n kɛ ni cop kä gua̱a̱n an la kɛ ŋɔaani thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na cɛ dämandan ɛmɔ ca la tɛth lɔaac kä ci lɔcdɛ tɛth kä Ayod County. Lɔcdɛ tɛth kä Ayod County, kɛ ɣöö jɛn mëëdan cä ciötdɛ la ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö derɛ la ji̱ media ni. Kä ri mi lɛl ni jɛ nɔ go̱o̱rɛ ni ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ba ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ŋa. Ŋa mi nhɔk nɛy tin kɔn lät kä social media voluntarily, nɛy tin kɔn ca rɔ̱diɛn kam yɛ. So cɛ wä jɔɔc ɛn tämɛ la ɣöö wur mi cɔal kɛ Buɔth Diɛw wun ciöl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri manɛ gaat kɛ bä ka guiy. So lar Ayod County lar jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ci county kɛl bɛ raar kä counties kɔn naŋ wäl bä kɛl. An ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö bi tha̱a̱ŋkun bikɛ respond kɛ ɣöö ba gat ɛmɔ ba guil ɛ kɛn. Min go̱o̱rä ɛlɔ̱ŋ ci ɣöö jɛn ɛ cuc gat ɛmɔ. Go̱o̱r nɔ banɛ gat ɛmɔ. Ciɛ gua̱n gat nɔ banɛ yɛ nyuɔ̱th nɔ. Ala wur mi cɔal kɛ Mak Ba Ŋot Gɔk gua̱n an tëë thi̱n. A gua̱a̱m mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. A gua̱a̱m mi bɛc kɛ bɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛn. Känɛ dual ciek kɛ tha̱a̱ŋ wun kɔn ca jual kiɛn kɔat. Kɛl mi jaŋ a kɔ kuɛŋ a mɛk proud ɛlɔ̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Mak Ba Ŋot Gɔk. Känɛ dual ciek kɛ tha̱a̱ŋ wun kɔn ca jual kiɛn kɔat. Ram mi tëë mi lo̱k kä South Sudan la ri̱n rɔɔdɛ Riɛk Macar. Bɛ gakdɛ bɛ wä ga̱r Riɛk Macar mi innocent mi thilɛ mi tekɛ jɛ. Rɛy wec kä Jinub Sudan kɛ ɣöö jɛn mi wä respond kɛ ɣöö lar jɛ Riɛk Macar tɛkɛ cuɔ̱ŋ ba nääth Salva. Wur mi cɔal kɛ Mak Ba Ŋot Gɔk tɛɛrɛ i̱ kal UNMISS. Tɛɛrɛ i̱ kal UNMISS, kä jɛn cuɛ respond la ɣöö lar ni jɛ ɣöö jɛn kumɛ Jinub Sudan. Ŋa̱rɛ kɛ gaat Jinub Sudan kɔ̱kiɛn. Mi luni ɣöö jɛn ɛ wur kɛl mi kiŋä mɛ proud ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö gɔaa ni lia̱a̱du ji̱ ram kɛl. Kɛ ɣöö bi do̱r kɛɛliw bɛ li̱w. A ram kɛl mi dee kɔn diaal den ɛ bɛ raar kɛ jɛ kɔn i̱ dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar dee kɔn i̱ nyuɔ̱th ni ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Mi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kä jɛ today. Ci Kuoth cɛ kɔn moc kɛ muc rɛy duëëlɛ. Cɛ kɔn moc kɛ gat mi dho̱o̱l. Kä cɛ cɔl kɛ ciöt media kä mi nan kuat ni dee lɛ lo̱ ɛ Jinubin tin kɔn tin lo̱k kɛ ɣöö jɛn ɛ ba thol lat kɛ Jinub Sudan. So den ɛ jɛ la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn kɛn ɛ jaŋ ɛ Kuoth bi lɔcdɛ bɛ tɛth kɛ jɛ kä car mɛ nöŋ ɛ jɛ yiëë yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa ci kɔn bialɛ ni nyi li̱eth ni ciaŋ. Ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn bä. Banɛ nyin tɛth kä lɔaac banɛ kɛ lat. Kɛl ɛmɛ kɛl mi ci lo̱c kɔn jakä tɛth kä cɛ mɛr kɔn cɛ kä puɔ̱c cɛ kɛ mɛ ca lat ɛ yesterday. Ɛn ɣöö banɛ gat ɛmɔ banɛ jɛ nyuɔ̱th nhɔk kɛl kɛn ɛ gua̱n. So ci ram mɔ cɛ respond ram ɛn dɔ̱ŋ diɛn la thar jiath ley la thar jiath gua̱n dɔ̱ŋ ɛ jɛ kɔn thi̱n. Cieŋ taŋ dhɔran ɛn gɔaa. So kä dhɔr mi cɔal kɛ jɛn platform mi ca cɔl i̱ thar jiath ley. Ram ɛnan kucɛ lɛ lead ɛ dam ɛnan ni John Kɔŋ. La jak dak rum jok. So jɛn cɛ platform dɛ ciɛ page dɛ cɛ gɔr i̱ thar jiath ley. Ram mi kui̱ thar jiath ley la ruac John Kɔŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy tin diaal kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi dɔ̱ŋ bia ga̱y wä thar jiath ley platform diɛn tɛk kɛ thar jiath ley mi a thi̱n mi ca gɔr mi te thi̱n ɛlɔ̱ŋ ni kɛ gua̱a̱m a bäär. So thar jiath ley cɛ respond kä cɛ detail cɛ kɛ thiey. So thar jiath ley ɛ ram kɛl bä kä nɛy tɛ kɔn ɛ cɛ cɔl thiaŋ ɛn ɣöö kɔn ji̱ platform tin kɔn ɛn ti te rɛy köör ɛmɛ banɛ gat ɛmɛ banɛ jɛ luɔr kɛ tɛth lɔc kɔn ji̱ kɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɛ bä ci lɔcdɛ tɛth bä kɛ thar jiath ley kɛ wä cɛ respond very quick kɛ wä jɛn. Ŋäc jɛ gɔaa ɣöö lat dee nɛmɛ puc kä cɛ ŋa̱c gɔaa ci Kuoth cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ lat. Rɛy dööran te kɔn rɛy köör kä wä kɔn kɛ mi dap kɔn a bä nɛy tëë diaal te kɔn ɛ ci li̱w. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ nɛy ti da̱r rɔ ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ci respond kä ruac yɛ thiaŋ ɛ lar yɛ. Yɛn nɛy ti naath ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn ɛ bia nɛmɛ bia wä jiäk gua̱a̱r nan ɛ bä ruac thi̱n. So jɔw mɛ jɛn an no̱ŋ ɛ nhial kɛ jɛn pek ruɔ̱n waŋ ciɛ pek caŋ da̱r kä ji̱ ciɛ kɛ thaw dumä tekɛ ji̱ mɔ. Ɛ jɛn ɛ luɔc ɛ jɔw kɛ ɣöö latdan mi lät kɔn ɛ kä social media gua̱a̱r ɣöö ba lar kɔn. Again wanɛ mɛ min go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac thi̱n ɛ riet mi wëë ɛ riet cuɔ̱ŋä mi wä kä gaat Bor Cäär la wä Nuäär Bor Cäär bä ben kä yɛ.